amigos, el día de hoy estoy en el Parque del Árbol de la Vida, creo que así decía. Creo, no sé la verdad. Si ustedes son de Toluca, a lo mejor ustedes ya saben el nombre o qué parque es donde estoy. Así que les tengo este cortito video y no venía a saludarlos. Denle like y suscríbanse para más videos. Pues, la verdad estoy explorando, a ver. La verdad está bonito el parque, está chingón. Tengo que explorar todo para allá.